Alor, pou mwa, se enn oner ek enn plezir poz sou banier MSM MMM, parski kifer, pou mwa, se enn parti ki pe ader a tou bann sanzman ki bizin ena dan nou sosiete, sirtou pou lezenn, sirtou pou ledam. Alor, pou mwa, mo trouve ki se enn parti, e sirtou ki nou ena enn lider ki vizioner, ki konpran dan ki direksion ki nou pe ale, e sirtou ki li ena enn vizion, ke se swa pou lezenn, ke se swa pou le mwin zenn, oubien mem pou nou sosiete an zeneral, li ena enn vizion e li ena enn plan daksion, se seki inportan. E anplis, pou mwa, deza, antan ki zenn, mo panse li inportan ki nou ena enn role model, kelkenn ki nou kapav swiv, e le lider Pravind Kumar Jugnauth, se enn dimoun ki tre kalm, li alekout sirtou, e sa kanpagn la pe pas dan proksimite. Se enn bann premie fraz ki li finn dir nou deza, kan li ti rankontre lekip zenn, li finn dir ki si zot onet, si zot integ, zot kapav rezwenn lekip de MSM e sirtou, sirtou, zot bizin kapav et pros avek popilasion, travay avek zot e reste alekout. Alor, kanpagn dan sirkonskripsion nimero 4, pou mwa, pe pas tre, tre bien, parski kifer, deza, mo konn plizier personn laba, se deza enn lekip ki ti deza mobilize, lekip MSM ti deza prezan lor terin depi bien avan, lakey formidab e ou trouve ki se bann dimoun ki ena enn volonte pou travay, zot ena enn volonte pou sanz lesoz. Se pa zis, kouma dir, pe vini, pe akeyir ou. Non, me zot kapav kritik ou, me selman zot donn ou kanmem sa ti astis ki ou pou bizin fer pou kapav reysi e kouma nou kapav travay. E deza, nou, nou pe dir li plizier fwa ki si nou pe travay avek sirkonskripsion nimero 4, se pa zis mwa, Subhashnee, oubien Joanne ou Joe, me se lekip ki pou bizin travay, setadir bann piblik osi, nou bann votan osi, zot osi, zot bizin kapav vinn delavan avek nou, vinn koz avek nou, dir nou ki problem ena e an ord prioriter, nou pou esey trouv enn solision. Mwa, mo konfian enn viktwar 3-0 dan sirkonskripsion nimero 4, parski kifer, zot inn konpran ki nou bizin al dan kontinite, progre bizin kontigne, ki li dan sirkonskripsion, me ki li o nivo nasional osi, nou bizin kapav kontign benefisie de tou sa bann fasilite ki finn met an plas, ki li saler minimum, mem si li pansion, liniversite gratwi, finn met tou sa bann mezir la zis pou soulaz enn tipe lapopilasion. Me ankor enn fwa, nou manifes elektoral pe vinn demontre ki se enn gouvernman ki pe vinn delavan avek enn proze de proksimite pou soulaz bann ti dimoun sirtou. Kouma nou kone, liniversite gratwi. La, nou pe vinn delavan avek materyel skoler ziska grade 9 gratwi pou lezanfan, parski la, ou kone, nou dan peryod eleksion. Me sof ki ena dimoun ki zot kapav pe travay pou zot kapav gagn zot bonis lafin di mwa pou zot al aste tou seki materyel skoler. Alor, se dan sa vizion kot nou kapav soulaz bann paran, soulaz lapopilasion ki nou pe vinn delavan avek plizier mezir. E enn lot mezir ki pou mwa, mo apresie sirtou ki nou pou ena enn Environment Youth Council, kot bann zenn pou gagn lokazion koz par rapor a lanvironnman. Se pa nou ki deside, me se bann zenn ki vinn delavan, e li pou sou lezid di Premie Minis, PMO, e se enn bann premie ki ena isi, parski kifer, se enn Premie Minis ki anvi donn bann zenn zot sans exprim zot. Egalman, enn lot zafer ki pou mwa tenir mwa a ker, se biensir zero plastik ziska 2020. Pou mwa, sa se tre inportan. Sa montre ou ki se enn gouvernman, sirtou se enn lider ki li avangardis, li pe pans enn tipe dan lefitir, li pa pe get zis aster la, la ki nou pou fer. Non, li kone ki lemond pe sanze, ena sanzman klimatik. Nou bizin kapav bouz an fonksion de tou sa bann sanzman la e regroup tou bann dimoun. Se enn gato nasional ki pe prepare e mo panse zot tou ki prezan bizin kapav gagn zot ti par de gato. Kot nou moto deza se ansam tou posib, pena personn ki pou res akote, pena personn ki pou dir koumsa, non, be mwa, mo exkli de sa sosiete la. Non, tou dimoun ansam, ansam tou posib. Vwala, nou dir zot kontign swiv nou e sirtou nou res selman kelke zour mintnan, nou kapav dir li pou eleksion. Fer le swa e sirtou mwa, mo dir enn sel koze ki vot avek zot lespri, pa vot avek leker, parski pou ena boukou dimoun ki pou vinn dir zot exkiz, pou vinn dir bann zafer, me la, se dan kontinite ki nou bizin kontign bouze e nou bizin kontign progre nou pei, met pei avan tou, met pei avan tou e sirtou met lavenir zot zanfan, zot tizanfan avan tou, avan ki zot pran enn desizion e nou rezwenn pou selebre nou gran viktwar 3-0 dan sirkonskripsion nimero 4. Votan, nou ena 49 000 votan dan sirkonskripsion nimero 4. Mo demann tou seki pe get mwa an se moman, se fer konfians bann zenn, fer konfians nou lekip Lalians Morisien, parski kifer nou pe vinn delavan avek plizier proze. Sirkonskripsion nimero 4, se enn ti sirkonskripsion, nou apel li enn ti lil Moris dan limem, e sak rezion ena so prop spesifisite. Ena plas kot pe rod drin, ena plas kot pe bizin plis dinfrastriktir pou lezenn, ena plas ki pe fer enn demann pou bann infrastriktir pou ledam. Nou, nou anvi travay ansam avek zot e an kolaborasion. E enn mesaz tre for ki nou anvi dir a sirkonskripsion nimero 4, se fode pa ki zot et emosionel. Zot bizin kapav servi zot lespri kan zot pe al vote, e sirtou pa vot avek lemosion, vot avek zot konsians, met pei avan tou, met lavenir zot zanfan avan tou, parski se seki inportan, parski sa rezilta ki pou ena dan sirkonskripsion nimero 4 la, samem pou reprezant enn tipe le mood dan Lil Moris, ki swa ki zot inn fer. Nou, nou pa kominal, nou pa anvi fer enn politik kominal, me nou dir zot, vote 3-0, vot blok tou le trwa kandida, ki li mwa Subhashnee, ki li Joanne Tour oubien Joe Lesjongard, nou tou le trwa bizin kapav rant dan parlman e fer tann zot lavwa. Nou, nou anvi vinn zot lavwa. Kontign swiv nou e vote 3-0 Lalians Morisien.